Vothatlangso along ihum adampar inut abangphu aphan ihir kangtangrak pen kepatong ajok adim aklong amat apran kedam. West Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam along ingdeng 72 KAAC Foundation Day mesen pen ketalon pachunpon. Usuka Hamphang asong atum pen ingdeng 12 mahang kethek Diphu Methang Asai hem along ketalonpon. Rongagora along sitame ingdeng 72 KAAC Foundation Day talondun. Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Vosik niphai 23 arni, Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlopon angkang ajo porphai 6 kachitim apor malom pen Vothatlangso along amat ihum adampar registration number AS01A6670 inut abangphu aphan ihir kangtangrak pen kepatong ajok adim aklong amat apran dam nangjuilo. Sangti ponji aphan Nagaon lapen kevangbom otsi labangso huni kephosi pachinipon. Labangso birta alongsi Vothatlangso raikom saiki atum pen adim aklong an palidamsi labangso aphuthak sitame cheparidengpon. Birta kiri bihubur an abangke apran kedamjui abangphu aphan non abangke pangthekpon thekthelang. Vothatlangso pen Ritarson Timung, Karbi Longri Abirta. Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek Vosik niphai 23 arni aningkanvang sitame alir archam pen nangtalonpon vangbomsi penang 2023 aningkan an sitame ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek labangke West Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam alongsi talonpon. Adap porphai 7 ra minute 30 apor malom pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Bharat alama ingthurponsi labangso ajaimek pangchengpon. Laso aphi ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni pachetongdunsi Ru Semson Sing Ingti, Langkung Habe lapen Sarsing Teron atum akomlin sitame CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponthu. Kheroni along don 12 arong arat atum aphan mesen pen kejun alang avarsai kepiponji aphan sitame Jal Jeevan Mission CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Labangso aphi Rongkha Adarsha Vidyalaya sitame ingpupiponthu. Dongkamukam along Forest Guest House adunthu Dongkamukam Multi Indoor Stadium, Dongkamukam Multi Market Complex lapen Dongkamukam along four lane atovar sitame ingpupon. Karbi Anglong along kedo abarim risim kangtang ke-ot asong song throk atum pen sitame puthot monsam aklam kechevang thek apot alanglitum pen sitame ingdeng 72 Council Foundation Day arni pachetongdun pensi inut abangphu along sitame tangka 50,000 an alo cheque pajirpon. Lapen lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council pen keparlopon prekjam department along sitame voreng ahoi klembangphu bangphi atum pen sitame alanglitum keklem kechepaduk pen lapen keklem asai kemesen pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame puthot nong-e sitame pi pajirponthu. Hansepi alangli ahin pensi peningkan Best Employee Award anong-e abangke chepalong. Labangso aphi Self Help Group along klembangphi atum aphan sitame KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kerap pajirpon. Labangso ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ketalonpon along sitame CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, non kikhibom MLAs, EMs, MAC pen chenglok abarim MP, MLA lapen abarim minister atum pen chenglok prekjam Hemprang asong along kedo manpeng kedun ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Karbi Anglong along kachingthur labangke Karbi Anglong arat atum ning isi kedo thek ajoine pensi labangso kachingthur lapen monsam sitame kedo longlo. Lapen Karbi arat atum jongsi ning isivet dolo putangte lapu-an susi kachingthur asai sitame klempon longsilang pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen than pachinipon. Government, central government pangrum pen alangtum aphan lakh thom thom pilo. Lapen nelitum hala nokbe po nokbe pi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tame 50,000 50,000 nelitum somlok nelilang pajir. Lasonsi alangtum pajir, alangtum ta monsam vanlo Karbi Anglong pen che lapen lamtong chepon. Lasi lason jongsi ilitum ning isipet pen lason Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day katalon ason jongsi ning isipet pen ilitum talon pulote ilitum ke ning isipet pen hanglo pulote ilitum angbong kachiputot, kachisorsa tot, lason social media along kachiputot, lason kachiboktat jongsi avelo pavirlo pulote ilitum ning isipet pen hanglo pulote ilitum ta Hemprek ta ilitum longvek. Song kedo-an, Karbi Anglong asong kedo-an, lapen ke dak civil society kedo-an, intellectual kedo-an, kethek kere atum do-an, jongsi political party kedo-an jongsi ilitum ning isipet pen hang pen, je kechok kechok ke-an pen ilitum si, jongsi budi sore chepechoi pulote arni sitame ilitum kemang akam ilitum ajingding pui pen song la hemko kami lang. ইয়াত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মই আজিৰ দিনটো Karbi Anglong along toklang pen chenglok rat atum kesung keboi along sitame karjapdun thipji lapen ason ason kachingthur asai amu along sitame kelangdun chariji aphan pura kedamtang 2011 aningkan Vosik niphai 23 arni Volongkom Aji along United Student Union of Karbi Anglong thihek pen USUAKA pu hamphang asong mahang pathek ponsi labangso arni aningkanvang sitame nangtalon pon vangbomsi penang 2023 aningkan an abangke Diphu USUAKA methang asai hem along sitame ingdeng 12 USUAKA mahang kethek arni talon pon. USUAKA tiripi amaiphu Bibison Teron lapen chunbang Jiten Hazarika atum arideng pensi USUAKA ingdeng 12 mahang kethek him kedok sitame ingthan pon. Laso det pen aphi USUAKA along klembangphu bangphi atum pen mei ni ponsi USUAKA hemphang asong aphan kevang selang arni koson pensi klem kedam pon nangjima lapen labangso hemphang asong aphan koson pensi kevang selang arni ke pangtang pon thekjima pusi labangso amei along chingki chethan pon. কোনো সমস্যা আমি মাত মাতিব পৰা যায়, কি সমস্যা লৈ আমি আগবাঢ়িব পৰা যায়, কি সমস্যা লৈ আমি ফাইট কৰিব পৰা যায়, সেইটো চিন্তা কৰি বকলীয়াত আজিৰ তাৰিখে 2011 তাৰিখে আমি সংগঠনটোৰ USUAKA hemphang asong atum pen mahang pathekdet pen Karbi Anglong angkang kedo prekjam school along sitame humri damlo lapen school along kesung keboi alam aphuthak sitame alanglitum chingki chethan pon bomlo. Lapen labangso kesung pen kepajok pon thekji aphan sitame lapu na toklang along kedo kethe keding atum pen sitame alanglitum chingki chethan pon bomlo. Lapu anchot kalilang alanglitum pen kachesong asai sitame kedeng pon USUAKA hemphang asong mahang kethek ingdeng 12 USUAKA tirikam asai hem Diphu alongsi talon ponlo. Labangso ketalon pon along sitame USUAKA Regional Committee atum pen sitame chetongdunlo. Lapen mesen pen labangso ketalon pachun ponlo. Lapen USUAKA hemphang asong atum abangke Karbi Anglong along toklang kepachingthur ponji aphan ke alanglitum kaike mesti kengkam chejorverlo. La anchot kalilang Karbi Anglong arat atum lapen adui ahoi along kesung keboi aphuthak sitame alanglitum kaike mesti arjat dun thipverji pusi USUAKA tiripi amaiphu Bibison Teron pen pachini pon. Aphrangsi media korte atum aphan kero pi pajirlo. Pini nanglitum bangso ajai mek along nangchetong thek apot nangtum aphan choro pi pajirlo. Sining thelo kevangjilang arni tame nanglitum akacherap akacheto, nanglitum ajakong horang, nanglitum abidi sore longbom pusi ning thelo. Lasi nelitum asong abangke mate United Students Union of Karbi Anglong asong abangke kedamtang 2011 aningkan Bokolia rongsopi along kedo United Karbi Club along amahang patheklo. Amahang pathekdet pen abangke pini an abangke ningkan 12 plengsi pini nelitum Diphu rongsopi along kedo nelitum USUAKA Central Committee mate tiripi asai hem along nelitum katalon pado ponlo. Lapen bangso amei along abangke nelitum a-Regional Committee do-an tame natang ladak nangchetongdunsi alir alon mate alir acham mate ardi nangpidunlo. Lapen jasemet pen abangke Karbi Anglong arat akesung keboi, jasemet pen abangke toklang pen chenglok adui ahoi lapen apar tame prekjam akesung keboi labangso aphuthak kepachun pon thekji aphan kachesong ponji aphansi pini amei along tame nelitum cherai ponlo. Vosik niphai 23 arni Rongagora KSA Inglongpho atum pen chepatirpi ponsi Socheng Denta MAC constituency keparlo pon Rongagora havar along sitame ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni talon pon. Labangso ketalon pon ahut KSA Rongagora aro klembangphu atum pen chenglok Socheng Denta along rat chari klembangphu atum cherap chetodunsi labangso asai mesen pen pachun pon. Pini abangke alir acham pen le talondun thekthe puvoiphit sitame Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni pachetongdun pensi KSA atum pen chenglok ongdung arat atum cherap chetodun pensi labangso Council Foundation Day ingdeng 72 mesen pen talo pachun pon longlo pusi George Ronghang pen pachini pon. Dak Rongagora ahavar along KSA lapen ladak local kadokave chelangsi Karbi Anglong 72tom jitu Protistha Divok la jamne Council Foundation Day katalon dak nelitum ta talonlo. Lasi pini Karbi Anglong kelong 72 angdeng an nanglelo. Lasi kadokave Karbi Anglong along sita nelitum ning arong pen pini Karbi Anglong Day talondunlo. Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.